Bale ymlaen dros Darren Thomas. Yn canfod Marcus Day. Day'n croesi. Croesiad hir. Yr holl ffordd at Luke Cummings. Sydd wedi gwythio ymlaen. Lawr o'r ochr dde. Mae'n troi ddyn. Chwilio am gyfle i groesi. Mae'n gwneud hynny. McLagan! Chweched gol cyn McLagan mewn wthnos. Mae o ar dan. Ac ar ôl 10 munud, mae'r Barri ar y blaen ar yr ofal. Barri, unwaith eto, yn mynd yn uniongyrchol. Mae'r Bale yn syrthio yn y pen draw i Marcus Day. Day yn troi ag yn ergydio. Na, doedd ddim yn wirion o bell. Ac yn wir fe gafodd Rosynski law ati. Seinti, thar i mewn at Green. Green yn pasio i mewn i gwrs Cosby Caernarfon. A mae'n ddwy. Jordan Cottrell. Ac oedd hwnna'n llawer i hawdd. Cottrell yn troi ddyn. Ac yn gorfodi'r Bale, heibio Rosynski. Ac ar ôl 36 munud, mae'r ymwelwyr ddwy ar y blaen. Bailey, ymlaen o Thomas. Thomas mewn lle. Lawr y chwith. Mewn i cwrt Cosby. Mae'n mynd i lawr. A mae'n cael cic o Smotin. Wel, dyna ddim llawer o gwyno gyn chwaraewyr Caernarfon. A mae Mr Bryn Markham Jones yn eitha anisgwyl, efallai, wedi pwyntio at y Smotin. Mike Hayes. Tair gol yn barod y tymor yma. A dio ddim yn ychwanegu at hynny. A mae Sean Bradley wedi cyrraedd yr ail gyfle gyntaf. A mae lwyddodd o i orfodi'r Bale heibio i Lewis ar ôl i Lewis wneud arbed mor dda. Ar ôl 9 munud o'r ail hanner yn sydyn iawn, mae'r tîm cartra nôl yn y gêm. Beaumont. Tackle gry gan Clayton Green ar Thomas. Mae'r Bale wedi dod at McLagan. A mae'n ei chael ei nôl, McLagan mewn lle. McLagan! Arbediad da gan Rosynski. A Beaumont yn clirio. A Jakub Rosynski yn cadw'r tîm cartra yn y gêm. Mae'n Barri yn trafod tactega. Wrth i Cummings, daflu hon ymlaen. A mae wedi syrthio i Kavanagh! A fe gafodd Rosynski droed ati. A mae'r tîm cartra dal yn y gêm. Peniad ymlaen. Mae'n cael ei tharo dros yr amddiffyn at McLagan. Arbediad gan Rosynski. Ar ail gyfle heibio'r postyn. Ac am y trydydd tro mewn chydig funudau. Mae'r Barri wedi cael cyfle i wneud y gêm yn saff. Ond mae Jakub Rosynski wedi llwyddo i gadw Caernarfon yn y gêm. I thought the boys done fantastic today. Thank the club to allow us to prepare well in the way we go about our business. Travelling up last night made a hell of a difference in our prep. I thought we started the game well and, went into half-time worthy 2-0 winners. You're going to come under pressure. It's a tough place to come, disappointed to concede the penalty and, for that stage they were in the ascendancy, but I still think we had chances on the counter-attack to extend our lead. But look, to come here win 2-1 after what we've been through the last couple of weeks, delighted. Yndi tad, ni ddim troi fyny hanner cynta. Falle fi a bai. Ni newid y system a wedyn ni nôl yn y gêm. Ond mae boys yn gofod troi fyny a roi dipyn bach o hyder a beth fel yna. Nhw'n cynta i bob peth, hanner cynta, isio fo mwy na ni. A hwnna ydy peth mwy o ffwystredig heddiw.